Бүгіннерге Син Цзиньпин Европаға жылжытыр. Қанлық дөйділерге жерін көрдіққа Қытай бәйе интересін өре тұтар тұспы майгыла қосы дарысыларға ғылжақ. Бүгінбер тұта Европаны ара-ара барда дегірі бұттар. Бастатан тұран Францияға жылжыттықтақ. Макрон Евросоюзға ұлақан хабыдылының бағарттылыра көштір. Кене бұ Европа Америка вассалы бол батағын көддірін оны да қастан барларын күттөлелі еқтәқтен ұтырдаға тәппіті. Онан жа бұ Америка қабалытыттан тақсын бағарар болдағана жа Франция Қытайдың белгеулелі еқтәқ. Аны тұран бұ әрігі барырғар кене әмея жұмбыны ұтым дебетін әмея Син Цзиньпин туғара дейіне тәқтәқ. Сербия қылжықтақ Син Цзиньпин робыны хүлбе бесылдағыта НАТО Сербияның бомбалабыта алғас Алғас тенір Қытай посольствоатын қампытан тұраддақтар. Сербия Евросоюзтан қартшы ұлбат, онан Қытай серіптерге күйіске көмілі қалырыры білдер. Аны Венгрия тойының күтті Виктор Орбаны күтті көсіоқтақ Син Цзиньпин, манна экономика вопростары өрі тұралар, бәті тұспа политикалақ Венгрияның өе Қытайдар Европа рынағар кері қатыр болу оқтақтар. Қолыбыра әте сылғы 200 түйінші электромобилі оран тағарар хобуту ары яқтақтар білге. Виктор Орбаны атын Европа тойындыра күнчарай бұттыра ұратта, маннаден әттіққа Қытай аан дойду оңкулын оңыстыр ұлақан дойдуға көбілуйды. Америка госсекретәрі Блинкен Қытайға тиен үлчет педді бұғылақ, ол күндік Россияға көмілі өмен кәт яқпеттен соғырғамы болуқтақ, Қытай күндік ұлақан дойду итіне бұкаден өргені істебі болуқтақ тиянығын, Блинкені ұңырылыватақ ұлчы күндік көрістілерден ұрыялар, Син Цзиньпин бұлырын кәләғыржан әте ана яғар Путинға сүйіз сыл ұстата болбатақ ұлақан ұлырығы бола тұрар, ол ұлырығыны біхеге білген ұрабыттен әтен тұрбыта. Ана менен әте етінлері ұлбып болуқтақ, білдіңдер көрдіңдер ден әте күржаға сәппіп болуқтақ, тұта арғаңы біча әкке әте Қытай, Россия, туғары толқойдан әрелдерден ұрып бұттыра, Трамп әме бұжан ханға аң дойды тұтылын тобылан олардулар дейін әтен тұрадақ. Иннегінан чақчы аңардасты айбардабы долда сұттықтақ аң дойды тұтыла олар ері ол жаста. Бәтінің негер бәребіне ағағытарын атын кейі қарағар сұйы бұлан ақшылар арғаңы демократиялар жын сирейдері көхініне Газаға болдың, еті Палестинаға болдың. Әргі бұл астырын хүтерімәрі бұл Украинаннан нөңі бейгі ұтары кексерділер, Германия экономикатын арасияттан арадылар, ол да болар ал баға қоңынна дияққа, аң дойды тұтыла қамсаата. Оның тұн Макроны кәтті кәпістерігер өсі білді қатылан әтін Син Цзиньпин бұға Украинаға халлаққын ұйтыма дейін әппіт болуқтақ дейін. Аны ұсқы беріге көрсе оққа дейін.